AmaCirha abanga into abakholelwa ukuba yindawo yawo kwindlu kaXhosa. Baxolele ukwenza nantoni na kuquka nokuya ezinkundleni. Oonojawolo bathi eli nyathelo liza kubuyisa isidima sabo. Kudala sihamba uqala ngo-2006 sasiyile nasenqathu kwiinkosi zalapha zachaza into yoba hayi isitulo samaCirha asinamntu, ngoku yiyo loo nto silapha. Iingcali zembali zithi eli nyathelo lingabangela urhutharhuthwano ukuba ngaba aliqwalaselwanga ngononophelo. Okona zidingo-ngqangi zabo ziziphina. Ingaba bafuna ungenene ukuthatha isihlalo sobuKumkani? Ingaba bafuna intsebenziswano? Ingaba kukho imihlaba abafuna ukuqashelwa kuyo ngokuthi mhlambi kuthi kanti kwathotyiselwa ubukhosi babo kwindawo abarhalela ubukhosi bunyuselwe? AmaCirha aceba ukudibana nezindlu zikaXhosa ukushukuxa lo mbandela. NonguLubabalo, Dada, kwiindaba ze-SABC, eSimo.